Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yaprakları solan ve çiçekleri solan, ölmek üzere olan orkideleri nasıl kurtarabileceğimizi göstereceğim. Elimde bu şekilde bir orkide var. Bu orkidenin birçok kökü çürümüş. Sadece hava kökleriyle şu anda bu saksıda tutunmaya çalışıyor. Ve yaprakları da çok cansız ve sararmaya başlamış. Böyle bir orkideye yapmanız gereken ilk işlem dalını kesmek. Özellikle orkidelerinizin çiçekleri solar sormaz mutlaka dalını kesin. Ve gördüğünüz üzere kökleri de bu şekilde, yani çoğunluk çürümüş. Ve bir makas ile hemen pratik bir şekilde köklerini içinden keseceğim. Saksıyı boşaltmak istemiyorum çünkü zaten bu şekilde bakın tel tel olmuş kökleri. Hemen bir makas ile köklerini kesiyorum. Orkidemin çürüyen ve solan köklerini keseceğim. Orkidemi çeşmede hem yapraklarını hem de köklerini iyice yıkadım. Artık orkidemizi canlandırmak için diğer aşamaya geçebiliriz. Orkidemizi canlandırmak için bugün pirinç kullanacağım. Pirinç özellikle içerisindeki vitaminler sayesinde orkidelerin yapraklarının ve köklerinin canlanmasına ve sağlıklı büyümesine yardımcı olur. Bu yüzden ihtiyacım olan 1 yemek kaşığı kadar pirinç kullanıyorum. Bakın bu şekilde ve üzerine alabildiği kadar su koyacağım. Sizler pilav için hazırladığınız tuzsuz pirinç suyunu da kullanabilirsiniz. Biraz karıştırıp 30 dakika bunu bekleteceğim. 30 dakika beklettiğim pirinç suyum hazır. Bakın içerisindeki vitaminler suya geçti. Renginden de zaten anlayabilirsiniz. Şimdi bunu bir tabağa boşaltıyorum. Orkidemin yeniden canlanması için pirinç suyun içerisine koyuyorum. Özellikle hem köklerinin hem de yapraklarının canlanması ve vitamin desteğine ihtiyacı var. Ve bunun için de pirinç suyu çok ideal. Bunun içerisinde bir gece bekleteceğim. Yani sizler 12 saat ile 24 saat arası orkidenizi bu suda bekletebilirsiniz. Özellikle yapraklarının da pirinç suyuna ihtiyacı var. Bu yüzden ister pamuk ile yapraklarını pirinç suyuyla ıslatabilirsiniz. Ya da bu şekilde direkt yapraklarını içine daldırıp üzerindeki su ile bir gece bekletebilirsiniz. Zaten kuruyacaktır. Bir gece pirinç suyunda beklettiğim orkidemi bu sudan çıkarıyorum. Ve orkidemizin hem yapraklarını ve özellikle gövde ve yaprak aralarını iyice kurutuyoruz. Bugünkü yöntem için bir pet şişeye ihtiyacımız var. Orkidemizi bugün biz sera yöntemiyle kurtaracağız. Bunun için bir şişe kullanıyorum. Şişenin büyüklüğünü kendiniz ayarlayabilirsiniz orkidenize göre. Bu yüzden bakın üst kısmından kesiyorum. Tamamıyla kesmeyeceğim. Bir bağlantı noktası bırakıyorum. Bakın bu şekilde. Çünkü orkidemize burada sera yöntemi uygulayacağız. Bu yöntemde ilk olarak ihtiyacımız olan şey biraz çiçek toprağı. Çok fazla değil, sadece çok az bir çiçek toprağı koyacağım. Yani çam kabuğunu koyacağım. Sizler de çam kabuğu ya da kil bilyesi ya da eğer varsa Hindistan cevizi kabuğu da koyabilirsiniz. Fark etmez. Çok fazla koymuyoruz. Sadece en alt kısmında bakın koydum. Bu şekilde. Evet, şimdi üzerine her zaman köklendirme için kullandığım yosundan koyacağım. Yosun özellikle köksüz orkideleri köklendirmede çok etkili. Mutlaka kendinizde yosun kullanabilirsiniz. Yosunu ben genelde ormanda topluyorum ve daha sonra sirkeli su ile dezenfekte ediyorum. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Daha sonra da yıkayıp kurutuyorum ve lazım oldukça kullanıyorum. Evet, şu anda sera yöntemimiz için gerekli ortamı hazırladık ve bunu iyice ıslatacağız. İsterseniz sizler alttaki çam kabuğu iyice ıslanıncaya kadar da su koyabilirsiniz. Ben püskürterek koydum. Hava akışını sağlamak için en üst kısmında streç ile bakın bu şekilde kapattım ve üzerine delikler açtım. Sera ortamında sadece buradan yeteri havayı alacak. Direkt almaması gerekiyor. Ve şimdi orkidemi içine koyuyorum.
Bu orkidemizin yapraklarının yeniden canlanması yoğun nem ile olacaktır. Bu yüzden de bu tarz uygulamalar orkidenin yapraklarının eğer çok cansız ve buruşuksa canlanmasına ve özellikle köksüz orkidelerin yeniden kök çıkarmasına yardımcı olur. Bu yöntem sadece kökleri olan orkideler için değil, özellikle köksüz orkideler için çok iyi sonuçlar çıkarır. Bakın gördüğünüz üzere hemen yosunun üzerine koydum ve alt kısmında da bu şekilde bir parmak yüksekliğinde su var. Ve sürekli bu suda kalarak yoğun nem sağlamış olacak bu orkidemiz ve yeniden canlanacak. Sizlere daha önce bu yöntemde hiç kökü yokken köklendirdim orkidemi de özellikle göstermek istiyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Köksüz orkidemi uygulamış olduğum bu sera yönteminde hem yeni kökler hem de yeni yapraklar çıkardı. Bakın bu yeni çıkan kökleri 3 tane yeni kökü var ve yeni bir yaprak çıkardı. Bu yöntemde özellikle orkideleriniz hem yaprakları canlı ve sert hale gelir hem de yeni kökler ve yeni yapraklar çıkarır. Sadece burada dikkat etmeniz gereken orkidenin en alt kısmındaki suyun azalmaması. Yani su azaldıkça su eklemeniz gerekiyor ki sürekli nemli bir ortam olsun. Ve bu tarz orkidelerde sabırlı olmanız gerekiyor. Hemen sonuç beklemeyin. Her uygulamanın belirli bir süreci vardır. Yani bu şekilde olması 2 aya yakın sürebilir. Bakın bu da yine hiç kökü yokken köklendirdiğim orkidem. Gördüğünüz üzere şu anda birçok kökü var. Tabii bu hale gelmesi birkaç ayı buldu. Ve aynı zamanda yaprakları da çok cansız ve yumuşaktı. Bakın şöyle yakından gösterirsem gördüğünüz üzere yumuşak yaprak yavaş yavaş canlanmaya ve yukarı kalkmaya başladı. Çünkü yoğun nem aldıktan sonra orkide yaprakları yeniden canlı hale gelir ve sertleşir. Bu yüzden bu tarz uygulamaları bu şekilde kök çıkarıncaya kadar devam etmenizi tavsiye ederim. Bu şekilde birçok kökü çıktıktan sonra ve her bir kökü en az 5 santim uzunluğuna geldikten sonra bu tarz orkideleri yeniden ekebilirsiniz. Ya da su kültürü uygulayıp yine büyümesine bu şekilde yardımcı olabilirsiniz. Bu orkideyi tekrardan sera yöntemi uyguluyorum. Henüz yeterli kök çıkarmadı. Bu yöntemde en az 4-5 tane kök büyütünceye kadar sera yöntemi uygulayacağım. Kapağını kapatıp bol ışık alan bir yere bu orkideyi konumlandıracağım. Ve sizlerle bu orkidemi nasıl büyütebileceğimi de göstereceğim. Bu orkideye su kültürü uygulayacağım ve aylar içerisindeki gelişimlerini ve sizlerle paylaşacağım. Sizlerle su kültüründe orkidenin son halini de paylaşıyorum. Videomu eğer buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer kanalıma abone olup ve zil sesini de açık konuma getirebilirsiniz. Gördüğünüz üzere su kültüründe orkide daha fazla yeni kökler çıkardı. Sadece yeni kökler değil, aynı zamanda yeni yaprak ve yeni çiçek dalı da çıkardı bu yöntemde. Ve orkide sadece toprakta değil, bu yöntemde de su kültüründe de gördüğünüz üzere bu şekilde gelişim gösteriyor. Bu orkidemde size videonun başında paylaştığım tamamen yaprakları solan orkidem. Bu orkidem serada biraz canlanınca su kültürüne koydum. Çünkü kökleri uzamaya başlamıştı ve canlanmaya başlamıştı. Gördüğünüz üzere şu anda bütün kökleri yeniden canlandı ve hepsi aktif. Yani kök uçları aktif ve sadece kökleri değil yaprakları da canlandı. Umarım bu anlattığım bütün püf noktalar sizler için faydalı olmuştur. Videomu
Beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalıma da halen abone değilseniz eğer abone olup bana destek verebilirsiniz. Ve gelen bildirimlerden haberdar olmak için de zil sesini açık konuma getirebilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.